U Rwanda rwongeye kwiyama ndetse no kwihanangiriza mu buryo bukomeye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko umuminisitiri wo muri iki gihugu asobanuye ko impamvu yari yajyanye minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu Dr Vincent Biruta, avuze ko impamvu yari yamujyanye mu biganiro byabereye i Doha muri Qatar hagati y'ihuriro AFC M23 ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari uko Vincent Biruta yari ari ku ruhande rw'ihuriro AFC M23. Ibi byaje kwamaganirwa kure na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda, ngo ko bari Ambasaderi Olivier Nduhungirehe, aho yamaganye guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yasobanuye ko Minisitiri w'Umutekano w'imbere mu gihugu mu Rwanda Dr Vincent Biruta yagiye mu biganiro byabereye i Doha muri Qatar gushyigikira ihuriro rya AFC M23. Minisitiri Dr Vincent Biruta ndetse na Minisitiri w'Umutekano w'imbere mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ukaba ari Jack Mashabani, aba nabo ni bamwe mu bayobozi bari i Doha ubwo ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ihuriro AFC M23 byashyiraga umukono ku mahame ngenderwaho aganisha ku masezerano y'amahoro, ndetse akaba ari amasezerano yashyizweho umukono mu cyumweru gishize ubwo hari tariki ya 19 Nyakanga 2025. Mu kiganiro n'abanyamakuru cyabereye i Kinshasa ku 21 Nyakanga, Shabani yasobanuye ko Minisitiri Biruta yagiye i Doha nk'umuyobozi ushyigikiye intumwa za AFC M23 nk'uko nawe yari yagiyeyo nk'ushyigikiye intumwa za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Minisitiri Nduhungirehe yasobanuye ko ku gicamunsi cya tariki 27 Kamena ubwo u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byagiranaga amasezerano y'amahoro, umunyamabanga wa Qatar ushinzwe ububanyi n'amahanga yasabye abahagarariye ibihugu ntabwo ku mpande zombi, ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no ku ruhande rw'u Rwanda, ko izi mpande zombi zibishyigikiye bazahurira kuri ambasade ya Qatar i Washington kugira ngo baganire ku ntambwe izakurikira ayo masezerano yari amaze gushyirwaho umukono. Mu gusobanura ibyo ngibyo uko byagenze, Minisitiri Nduhungirehe yagize ati: muri iyo nama kandi yitabiriwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, uw'u Rwanda ndetse na Togo, ndetse kandi yari irimo n'umujyanama wihariye wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba ari Masad Boulos, ndetse Minisitiri wa Qatar yasabye impande zombi n'abashyigikiye amasezerano y'amahoro ya Washington kohereza intumwa zikurikira ibiganiro bya Doha hashingiwe ku kuba izi gahunda zombi zuzuzanya. Nduhungirehe yasobanuye ko hashingiwe ku busabe bwa Qatar, u Rwanda rwahagarariwe kugira ngo rukurikiranire ibiganiro nk'indorerezi nk'uko byari bimeze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe, ndetse bitandukanye n'ibyo Shabani we byari byamujyanye kuko we atashoboraga kuba indorerezi bitewe n'uko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari rumwe mu mpande zari mu biganiro byari biri kubera i Doha. Nduhungirehe yakomeje agira ati: muri urwo rwego u Rwanda rwatumiwe mu biganiro bya Doha nk'indorerezi kimwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Afurika Yunze Ubumwe. Kuri Minisitiri w'Intebe wungirije Shabani ntiyashoboraga kuba indorerezi muri ibyo biganiro kuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yari iri muri gahunda z'ibiganiro bya Doha, aho yawe yari yaje ahagarariye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu biganiro yari kugirana n'ihuriro AFC M23. Minisitiri Biruta na Shabani bagiye i Doha mu ntangiriro za Nyakanga ubwo icyiciro giheruka cy'ibi biganiro cyatangiraga. Hari amakuru avuga ko Shabani we yabyitabiriye mu buryo buziguye nyuma yaho ihuriro AFC M23 ryinubiye ko ibiganiro byabanje Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yoherezaga abayobozi badakomeye ndetse badafite ububasha bwo gusinya amasezerano mu gihe cyose impande zombi zaba zumvikanye, ndetse avuga ko ubwo ibiganiro byatangiraga muri Werurwe 2025 Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo itigeze yohereza umuyobozi ukomeye, ahubwo ko yohereje umuyobozi wari ushinzwe abinjira n'abasohoka mu gihugu, kandi ko nta bubasha yari afite bwo gushyira umukono ku masezerano igihe cyose impande zombi zaba zigize ibyo zumvikana. Aya masezerano yasinywe hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ihuriro AFC M23 yagizwemo uruhare na guverinoma ya Qatar ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umuhuzano wari uri muri ibyo biganiro, ndetse tutibagiwe n'Umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe. Ni amasezerano ashyizweho umukono mu cyumweru gishize, aho impande zombi zategetswe gutanga agahenge ndetse no kutongera kugabanaho ibitero, yewe ndetse zinumvikana ko ihuriro AFC M23 nta bindi bice ryemerewe kongera gufata mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza ubu ihuriro AFC M23
ntabwo ryari ryava mu bice ryafashe, aho mu bice rigenzura harimo igice cya Bukavu ndetse na Goma ndetse no mu bindi bice bito bito byo muri Kivu y'Amajyepfo ndetse n'iy'Amajyaruguru. Ibyo biganiro ndetse n'ayo masezerano yagezweho nyuma y'uko impande zombi ziteguraga urugamba ndetse bigaragara ko zishobora gusubukura imirwano nyuma y'uko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yaraherutse gutanga itegeko ko abasirikare bagera ku 60,000 boherezwa mu burasirazuba bwa Kongo kujya kwambura ibice byose iri huriro ryagenzuraga, ndetse aho yari yanatumijeho abacancuro bagera ku 120 bari baturutse muri Colombia nyuma y'uko abo yakoreshaga mbere bari baratashye, ndetse bamwe bakaba bari baranyuze mu Rwanda. Ku ruhande rwa AFC M23 nayo yari ikomeje gukusanya intwaro ndetse n'abasirikare mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho yari ifite umugambi wo gufata akandi gace ka Uvira, kakaba ari agace gafatwa nk'agakomeye muri Kivu y'Amajyepfo, ndetse n'agace ka Masisi hakaba hari hakomeje kubera imirwano nubwo itari ikomeye, ndetse aho yari ihanganishije iri huriro rya AFC M23 ndetse n'umutwe witwaje intwaro wa Wazalendo usanzwe urwana ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo aya masezerano kandi yashyizweho umukono, ibitangazamakuru bitangaza ko izi mpande zombi yaba AFC M23 ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gace ka Masisi byakozanyijeho, ndetse bikarangira ihuriro AFC M23 bifashe utundi duce tumwe na tumwe, aho ngaho akaba ari mu gace ka Masisi. Ntabwo kugeza ubu ngubu guverinoma ya Kongo yari yagira ikitangaza kuri iyo mirwano, ndetse bivuga ko iri huriro ryari rihanganye n'umutwe wa Wazalendo ndetse usanzwe urwana ku ruhande rwa leta ya Kongo. Mu gihe impande zombi ziteguraga guhana imfungwa nk'uko byari bikuye mu masezerano basizeho umukono, ndetse impande zombi bivugwa ko byari biri gukozanyaho mu gace ka Masisi. Mu masezerano impande zombi zagiranye harimo ko zigomba guhana imfungwa buri rwose rufite, aho ihuriro AFC M23 ivuga ko leta ya Kongo igomba gutanga imfungwa zigera kuri 700 iyi leta yafashe, ndetse akaba ari imfungwa zarwanaga ndetse zaharaniraga uburenganzira bwa muntu ku ruhande rwa AFC M23. Biteganyijwe ko ayandi masezerano ya burundu ndetse n'amasezerano yo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ihuriro AFC M23 azashyirwaho umukono mu minsi 10 iri imbere. Ntabwo kandi ari ubwa mbere Minisitiri Nduhungirehe anyomoje iby'abayobozi ba guverinoma ya Kongo bavuga, kuko mu minsi ishize Minisitiri Nduhungirehe yanyomoje umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, uwo ni Patrick Muyaya, avuze ko urwego rw'umutekano ruzashyirwaho hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ruzanafasha mu gukura AFC M23 mu bice igenzura kugeza ubu. Ibingibi Muyaya yabitangarije mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru Christian Rusapoweno ukorera Radio Top Congo. Mu butumwa Nduhungirehe yanyujije ku rukuta rwe rwa X icyo gihe, ubwo hari tariki ya 20 Nyakanga 2025, yavuze ko Muyaya yabeshye abanyekongo. Mu butumwa Nduhungirehe yanyujije ku rubuga rwe rwa X, ubwo hari ku itariki 20 Nyakanga 2025, yavuze ko Patrick Muyaya yabeshye abanyekongo kuko yahuje amasezerano yasinyiwe i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hagati y'u Rwanda n'igihugu cye, ndetse akayahuza n'ayasinyiwe i Doha muri Qatar hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ihuriro AFC M23. Minisitiri Nduhungirehe yasobanuye ko urwego rw'umutekano ruzaba ruhuriweho na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda ruzagenzura ibintu bibiri, birimo gusenya umutwe w'iterabwoba wa FDLR ndetse no gukuraho ingamba z'ubwirinzi u Rwanda rwashyizeho, kubera ko uwo mutwe ugizwe n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, ndetse ukaba ufite intego yo gukuraho ubuyobozi bwatowe n'Abanyarwanda. Icyo gihe Nduhungirehe yashimangiye ko ikibazo cya AFC M23 kizakemukira mu biganiro by'amahoro yari bikomeje kuba hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na AFC M23 ubwo byari biri kubera i Doha. Yavuze ko hazareberwa hamwe impamvu muzi yatumye ihuriro AFC M23 ryegura intwaro, ndetse iyo mpamvu ikazashakirwa igisubizo mu buryo burambye. Amahame aganisha ku gusinya amasezerano y'amahoro hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ihuriro AFC M23 yashyiriweho umukono i Doha, ubwo ni muri Qatar ku wa 19 Nyakanga 2025. Bimwe mu bigize ayo mahame nuko ateganya ko impande zombi zibanza guhagarika imirwano, kurekura imfungwa zafashwe n'impande zombi, gusubizaho ubutegetsi bwa leta mu bice byose by'igihugu, gucyura impunzi ndetse n'ibindi byatuma igihugu kibona amahoro arambye. Umunyamabanga mukuru w'ihuriro AFC M23 Benjamin Mbonima yatangaje ko mu nyandiko y'aya mahame hatarimo ingingo ivuga ko ihuriro AFC M23 igomba kuva mu bice rigenzura,
Icyakora Mbonimpa yongeyeho ko ari ibintu bishobora kuzaganirwaho mu minsi iri imbere. Nyuma yo gushyira umukono kuri aya mahame kandi, impande zombi zizakomereza ku gutegura amasezerano y'amahoro azanagenderwaho mu gushyira mu bikorwa amasezerano y'amahoro yashyizweho umukono hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho ari amasezerano yasinyewe i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo hari ku itariki ya 27 Kamena 2025, ubwo u Rwanda rwari ruhagarariwe na Ambasaderi Nduhungirehe, mu gihe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yari ihagarariwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Teresa Kayikwamba Wagner.